Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Dikino dari Suranadino alias Kosakno bersama teman saya Yudano. Kami gak selapun no. Oh, ya, no, no, no. Oh, as nani ada prank batur saq takut isiq boneka. Boneka. Sing takut dah nih. Boneka no ye kode. Laguq ye imet. Anteh ndaq guys, saq terlalu betai. Gerah dia dengan mabuk dia takut si boneka deh. Nih. Imet maraq samboye. Pink malik nih. Cucok gerah jaq takut si boneka warna pink. Alah, ndaraq harga diri nuah jari dengan mama amun takut si boneka semeton. Dah. Terlalu lanjut, guys. Dah, lanjut nih. Teh semeton. Apa? Ayo kita lanjut, kameramen nih. Assalamualaikum semeton. Wah, dateng. Gerah boneka. Assalamualaikum semeton, ni ndeq nape settingan. Serioq bel wen usang ne maraq wen keran bocor. Berembe idap? Ngalah, takut gati. Maka takut si boneka, kemalem no ikembe bisa. Piran simpi-impi eh. Oh, aku jaga si bubus piran dengan toaq nih. Apa ya salah? Wen usang tie semeton, maraq wen keran bocor. Oh, ini semeton, entah nih wong video semeton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.